បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងជួបគ្នាជាថ្មីម្ដងទៀតជាមួយនឹងមេរៀនសមីការឌីក្រេទី2មានមួយអញ្ញាក់នៅក្នុងកម្រិតមូលដ្ឋានតដែលទេដូចនៅក្នុងវីដេអូទី2ដែរគឺយើងបាននិយាយអំពីសមីការឌីក្រេទី2ដែរប៉ុន្តែយើងបានដោះស្រាយសមីការដែលមាន2តម្រង់ហើយថ្ងៃនេះយើងដោះស្រាយសមីការដែលមាន2តម្រង់ដែរគឺសមីការដែលមានតម្រង់ a កត្តាឲ្យ px បូកជាមួយនឹង q o ក្រេស្មើ0និងតម្រង់ទី2គឺ a កត្តាឲ្យ px បូកជាមួយនឹង q o ក្រេរួចបូកជាមួយនឹង b ស្មើនឹង0តើតើយើងដោះស្រាយសមីការនេះតាមរបៀបណាខ្លះគ្រូបញ្ជាក់បន្ថែមបន្តិចនៅក្នុងការដោះស្រាយលំហាត់ក្នុងគណិតវិទ្យាគឺយើងត្រូវចំណាំតម្រង់នៃសមីការនេះបានច្បាស់លាស់ហើយយើងមិនមែនមានតែមួយរបៀបដើម្បីដោះស្រាយទេអាចមាន2ឬក៏3របៀបអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគ្រូបង្ហាញរបៀបខ្លះខ្លះដើម្បីជាជំនួយដល់បងប្អូនក្នុងការដោះស្រាយលំហាត់បាទឥឡូវយើងតាមដានទាំងអស់គ្នាបាទការពីវីដេអូចាស់យើងបាននិយាយអំពីការដោះស្រាយសមីការឌីក្រេទី2ដែលមានមួយតួគឺមានតម្រង់ a x ក្រេស្មើជាមួយនឹង0សមីការនេះមានរឹសតែមួយគត់គឺ x ស្មើ0ហើយនឹងសមីការឌីក្រេទី2ដែរដែលមាន2តួហើយនឹងមានតម្រង់ a x ក្រេបូកជាមួយនឹង c ស្មើជាមួយនឹង0សមីការនេះមានរឹសពីរប្រភេទគឺរឹសជាចំនួនពិតឬក៏រឹសជាចំនួនកំភ្លេចបើសិនជាបងប្អូនដែរមិនទាន់បានមើលពីរបៀបដោះស្រាយសមីការទាំងពីរតម្រង់នេះទេបងប្អូនអាចទៅមើលនៅក្នុងវីដេអូទី2បានយើងនឹងដោះស្រាយសមីការដែលមានតម្រង់ a កត្តាឲ្យ px បូកជាមួយនឹង q o ក្រេស្មើនឹង0និងសមីការទី2គឺសមីការដែលមានតម្រង់ a កត្តាឲ្យ px បូកជាមួយនឹង q o ក្រេបូក c ស្មើនឹង0គ្រូបញ្ជាក់បន្ថែមបន្តិចតម្លៃ a p q នេះជាចំនួនពិតក៏បានឬក៏ជាចំនួនកំភ្លេចក៏បានដែរហើយ x នេះហៅថាអញ្ញាតនៃសមីការដូចគ្នាដែរចំពោះតម្រង់ទី2គឺ a p q ហើយនឹង c នេះវាគឺជាចំនួនពិតក៏បានឬជាចំនួនកំភ្លេចក៏បានប៉ុន្តែវាត្រូវតែជាចំនួនថេរក្នុងហ្នឹងហើយ x នេះហៅថាអញ្ញាតនៃសមីការឥឡូវយើងមើលពីរបៀបដោះស្រាយសមីការដែលមានទាំងពីរតម្រង់នេះដែលទី1គឺរបៀបដោះស្រាយសមីការដែលមានតម្រង់ទី1នេះគឺ a កត្តាឲ្យ px បូកជាមួយនឹង q o ក្រេស្មើ0បាទឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងគឺសមីការដែលមានតម្រង់ 4x បូកជាមួយនឹង 2 o ក្រេស្មើនឹង0គ្រូបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់បន្តិចដើម្បីកុំឲ្យបងពិបាកក្នុងការមើលការដែលដេសេតម្លៃ2នៅអង្គសងខាងសញ្ញាស្មើបាទគឺសញ្ញាស្មើនេះអានេះគេហៅថាសមីការហើយសមីការវាមានបែងចែកចំពោះតម្លៃនៅខាងឆ្វេងសញ្ញាស្មើគឺខាងនេះហ្នឹងគេហៅថាអង្គខាងឆ្វេងហើយតម្លៃនៅខាងស្ដាំសញ្ញាស្មើនេះគឺលេខ0ហ្នឹងគេហៅថាអង្គខាងស្ដាំនៃសមីការគ្រូតែនៅប្រើពាក្យបែបនេះនៅក្នុងការបញ្យល់បងប្អូនក្នុងការដោះស្រាយគឺដោះស្រាយសមីការហ្នឹងឥឡូវនេះយើងដោះស្រាយវាដោយបំពាក់ឬការ៉េនៅលើអង្គសងខាងនៃសមីការហ្នឹងអញ្ចឹងអង្គខាងឆ្វេងនៃសមីការគឺ 4x + 2 o ក្រេនេះយើងបំពាក់ឬការ៉េទៅយើងស្អីបានថាឬការ៉េនៃ 4x + ជាមួយនឹង 2 o ក្រេចំណែកឯអង្គទី2គឺស្មើនឹងឬការ៉េនៃ0យើងចាប់ផ្ដើមគណនាវាបន្តទៀតគឺចំពោះអង្គខាងឆ្វេងនៃសមីការគឺឬសការ៉េនៃ 4x + 2 o ក្រេហ្នឹងវាស្មើជាមួយនឹងតម្លៃដាច់ខាតនៃ 4x + ជាមួយនឹង2បាទបងប្អូនចំណាបានច្បាស់នេះឬសការ៉េនៃ 4x + ជាមួយនឹង 2 o ក្រេហ្នឹងវាស្មើជាមួយនឹងតម្លៃដាច់ខាតនៃ 4x + នឹង 2ហើយចំណែកឯអង្គខាងស្ដាំវាគឺឬសការ៉េនេះ0ឬសការ៉េនេះ0ស្មើនឹង0តាមលក្ខណៈតម្លៃដាច់ខាតបើសិនជាតម្លៃដាច់ខាតនៃ 4x + 2ស្មើ0នោះយើងទាញបានថានេះចំនួននៅខាងក្នុងតម្លៃដាច់ខាតហ្នឹងគឺ 4x + ជាមួយ 2 ហ្នឹងវាស្មើ0យើងដោះស្រាយសមីការនេះដោយលើក2ទៅអង្គទី2អញ្ចឹងយើងនឹងសេបបាន
bà ông thằng Saddam này cứ 4x nơi đất đá chấm này IP ní dương bắt đầu về từ chỉ ông thì pi bến bắt đầu về từ xe thì ông thì pi cứ bàn đỏ pi chứng dương đó slide viết đổi chạy ông song thang này xong mấy ca nâng nâng mê côn nâng mục x này cứ chạy nâng buồn mà nhưng chạy nâng buồn mà cứ bài dương chạy ông thằng Spain nâng buồn chứng ông thằng Saddam có tới chạy nâng nâng buồn đài dương kia anh đi ông thằng Spain mà cứ 4x chạy cho mỗi 4 bị smile cho mỗi nâng mũi của nâng x đại kỳ ta sẽ thả x chẳng này ông thằng Saddam vinh cứ đỏ pí chạy cho mỗi 4 vì smile cho mỗi nâng đỏ mũi lớn lớn pí đỏ mũi lớn pí nâng xa tay kê xong rồi bọc hiệp pí lớn 4 nâng cho mỗi nâng pí chẳng vì smile nâng mũi lớn pí đối chứ này tầm lại x smile nâng mũi lớn pí nâng chìa rước nấy nấy giả mấy cả lâu dương châu mà đo lòng hạt tí pí cứ sở mấy ca đại miên tầm rung tìm mùi đã đáy cứ sở mấy ca cứ đo mùi nền lửa bấy cả ta ai ích đo bấy ô grế mà nền sâu dương đo sai sở mấy ca ní đo dương chạy ông tiền pí này sở mấy ca nâng cho mùi nền đo mùi lửa bấy cứ dương sẽ bàn mạng này để xa tay ông thằng đầm sorry ông thằng Spain này mấy ca nó cứ đọ mùi lượng bấy chạy cho mình đọ mùi lượng bấy tới mà mùi chẳng mà nhìn xem là sao tại x đọ cho mùi lượng bấy ô gre cái này ông đang bấy cứ sâu chẳng nhìn giờ sâu mà chạy cho mùi nắng đọ mùi lượng bấy và đọ mùi lượng bấy này cứ này cứ mê con nâng một con sóng nâng ai dương bằng bẹ rư gre này ông song thang tới cứ việc mà nâng rư gre này x đọ bấy ô gre và này rư kare mình thằng lại những cái dương bẹ rư kare ông song thang này sang mấy cá hai ông thằng quen nhà bảo viết cứ bàn ta sẽ thả rư kare này x đọ bấy ô kare x đọ bấy ô kare nó cứ mình trả cho bạn technique từ gần sau này x đọ bấy ô kare chấm này ông thằng stam nó bảo viết bánh cứ sâu chạy cho mùi đọ mùi lực bấy tại sao để sâu chạy cho mùi đọ mùi lực bấy mà sâu nâng dương bằng bẹ rư cà rê lơ vía tới chẳng bàn rư cà rê này này sâu những đăng tha rư cà rê này bay đỏ ít cà rê này vì smile cho mùi nắng tầm lại khác này ít đỏ bay hai ông thằng Saddam vẫn cứ rư cà rê này sâu nắng vì smile cho mùi nắng sâu nó bê đai tầm lại khác này ít đỏ bay mà sâu nu hiện tiền bàn tha ít đỏ bay mà nắng nắng sâu những đó sai cho mấy ca ít đỏ bay mà sâu đòi lược bay từ ông thì pí chân ông thằng Twain này cho mấy cá cứ nửa sao tại x này ông thằng Saddam vĩnh cứ bàn số bột cho mũi bay và này bay ní cứ vì nửa ông thằng Twain nhập về được lượng ông thằng Saddam bị bàn bột chấn nhưng ta sẽ bàn là số bột cho mũi bay số bột mũi bay mà bay được chứ nhé nhưng tiền bàn tầm lại x hai cứ x mà bay chấn x mà bay ní vì chia rước này cho mấy cá đo mũi nền lửa bấy cả ta ở x đo bấy ô kare nâng vì sma nâng sâu lấy cho đo làm hạt tỷ bấy ní cứ chia sầm mấy ca đại miên tầm rung tỷ pì và cứ sầm mấy ca cả ta bao cùng chọn mó cứ đo x bột cho mũi nâng bằng mũi ô kare đo nâng ở phẩy pram sma sâu anh ấy viết đôi chia sầm mấy ca đặc sai sầm mấy ca đại miên pi tú đại miên tầm rung a x kế bột chùm mùi nước b mà bột chùm mùi nước c mà sâu mà chị ở bàn tí anh ấy cứ đặc sai đôi chia sầm mấy ca đại miên tầm rung a x kế bột chùm mùi nước c mà sâu này còn tại là x ní vì kia c vì chia cần sáu thằng mày lời dương mà tạm bàn pi pi đặc sai sầm mấy ca nhé chấm chiên tim muối cứ dùng tờ lược mà phải làm lấy từ ăn tỷ pí chẳng bị bàn bộ mà phải làm chẳng dùng sẽ bàn này ăn thằng cho về bỏ vía cứ đỏ x bột cho mùi nâng bằng mùi ô gà rè chẳng dùng ọt lược biệt từ nà tế chứ vì nâng ăn thằng cho về đặt đại chấm này ai đỏ mà phải làm đi dùng tờ lược biệt từ ăn tỷ pí chẳng bị bàn bột mà phải làm ok lời những kiện niềm to tiết dương một bẹ rư cà rê ông song khang này sầm mấy ca đỏ x bột trong bôi ô gà rê mà nâng phải prám nu dương sẽ bàn ông khang chơi nhỏ bảo viết cứ bàn rư cà rê này đỏ x bột trong bôi nâng trong bôi ô gà rê
vì smile chỉ muốn những rực rỡ này mà phải pram mày tha dương một bẹ rực rỡ ông song khang này sẽ mấy cả những dương bàn này rực rỡ này đó ấy bộ phẩm mũi ok rỡ nắng vì smile tầm lại được hát thì đó ấy bộ phẩm mũi hai dùm này ai rực rỡ này mà phải pram này vì smile chỉ muốn nắng nắng pram bê đai tầm lại được hát này đó ấy bộ phẩm mũi smile pram nu dương tiền bàn lại được hạt này đo x bộ phạm mùi mà được pram nút dương tiền bán đo x bộ phạm mùi mà được pram rư co đo x bộ phạm mùi mà chỉ mùi được đo pram dương chấp đam đo sai sẽ mấy ca đo x bộ phạm mùi mà pram này muốn và nữ ong hàng quen này sẽ mấy ca ní cứ dương tục đo x nữ ong thì mùi được đá chấm lại bộ phạm mùi dương lượng từ ong thì pi máu cho nên xây bàn thả đo phạm mùi đại sao tại ông thằng Saddam nó bỏ viên đi viên miền Pram chẳng những việc Pram tự đỏ cho mùi nắng Pram mùi đại bàn mà bị đại dương lược viên mà bị ông tìm mùi những ngày rồi có ông thằng Chuyên là ní dương chập đám kiện này máu đỏ tục nơi tận đáy hơi dương việc Pram tự đỏ cho mùi nắng Pram mùi mà nắng đỏ mùi dương trong vòng bát sẽ nhạt đỏ nơi một ít nhìn máu dương đòi chạy ong song khang này sao mấy cá nó chỉ mùi những đỏ mùi chừng những chạy những đỏ mùi máu chừng ong hàng chay mà biết cứ đỏ ít chạy chỉ mùi đỏ mùi mà ong hàng đám cứ đỏ mùi chạy chỉ mùi nắng đỏ mùi đại dương kẹt ở niềm máu đỏ ít chạy chỉ mùi đỏ mùi biết mà nó ít hơi đỏ mùi chạy chỉ mùi nắng đỏ mùi ní biết mà chỉ mùi nắng nắng mùi được chưa nè sao mấy cá đỏ ít bộ mùi mà làm ní miên rứt ít mà chỉ mùi nắng mùi chúng mình tốt dương trời đo sài cho mấy ca đo x bộ phạm mũi mà cho mũi đo pram cứ dương kẻ đàn dưa bàn đạp ní đo x tục nửa tận đáy dương lược phạm mũi tự ong thì pi chẳng dương được xếp cứ mình chạy thay một tích sau mấy ca chúng nuôi được hàng chơi ní kì ai thả ong thì mũi chúng nuôi được hàng xám ní kì hai người thả ong thì pi của bạn này ok là ní dương bật to mình chết mấy ca đo x bộ phạm mũi mà cho mũi đo pram ní dương tục đỏ ít nơi tật đáy nơi ông tìm mùi tật đáy ông tìm ông kháng sát đam cứ đỏ pram tục nơi tật đáy nhưng đời xa dương lược pram mùi ni bộ pram mùi từ ông tìm bí cho người bạn đỏ pram mùi đỏ ít tục nơi tật đáy xâm rạp ông kháng chơi nhây xâm mấy cá rồi dương kẹt nơi ông kháng sát đam nơi xâm mấy cá máu cứ đỏ pram đỏ cho mùi nâng pram mùi vì xâm cho mùi nâng đỏ mùi dương bầm bát nhà đỏ nơi một ít ní đau dương chạy ong tiếng pi này sẽ mấy cá đỏ ít mà cho mùi đỏ là muối cho mùi nước đỏ muối cho những cái sợi bàn ong hàng đám cứ đỏ ít chạy cho mùi đỏ muối hôm nay ong hàng chuyến cứ đỏ là muối chạy cho mùi nước đỏ mùi dương kẹt nia ong hàng đám là bảo vệ máu cứ đỏ ít chạy cho mùi đỏ muối vì mà cho mùi ít nâng ong hàng chuyến bảo vệ cứ đỏ là muối chạy cho mùi nước đỏ muối vì mà nâng đỏ mùi đối với này số mấy ca là bao nhiêu nè, cứ số mấy ca đo x bộ phạm mũi ok đấy, đo phải pram mà sâu nâng vì miên rước chấm nôn pi, cứ tì mũi x mà chấm mũi nâng mũi nâng tì pi cứ x mà chấm mũi nâng tập mũi. Dương ai bằng pru như ca kẹt nè bao nhiêu, ao từ chỉ clay chừng muốn mình tích đòi nè chấm pua, số mấy ca nè cứ đo x bộ phạm mũi ok rê nâng mà phải phạm nhưng ai cho xe bàn thà nì cứ đọ x bộ phạm mũi vì mà cho mũi nâng bộ rư cả đọ rư cả rê nấy mà phải phạm đọ x tục nơi đất đáy chấm này ông thì bì vĩnh bộ đọ rư mà phải phạm vì mà cho mũi nâng bộ đọ phạm nơi xa tay rư cả rê nấy mà phải phạm vì mà phạm hỏi đọ rư mũi nít bàn mơ bì cả lực trong mũi nơi ong kháng chế những mật ong kháng kháng sạm dương đặc sai cho mấy ca này tức dương những ban chậm lại này cho mấy ca bảo dương như đài mà chậm pua chậm rong bài này cứ đo x smile cho mũi nâng đo trầm mũi bộ rồi cứ đo trầm này cái chạy chân chỉ pi cả này lại nâng cứ cả này thì mũi này cứ đo x bộ đo x smile cho mũi đo trầm mũi cái này thì mũi cái dơ cái nhà bộ này cứ bộ pram mà chắc chừng đo sai cho mấy ca nâng máu cứ đo x vì smile cho mũi nâng
đọ mùi ní cứ ban mọc bị ca kẹt là nia từ lửa on khang đầm này sẽ mấy cá cứ đọ làm mùi bộ pram nắng bị smile cho mùi nắng đọ mùi dừng chạy on song khang này sẽ mấy cá nắng chỉ mùi những đọ mùi máu cho những sẽ bàn tha ấy smile cho mùi nắng nắng mùi cái này thì pi cứ đọ ấy nơi tận đáy đọ ấy nơi tận đáy hay đọ làm mùi như nơi tận đáy cái này dừng đã giờ cái này thì pi cứ thì nhà đọ cứ đọ và muối đỏ cho mình pram nhưng chạp đang kẹt là niềm máu đỏ ếch nửa ăn hàng chuyến tục nửa đá kẹt là niềm ăn hàng sát đám cứ đỏ và muối đỏ pram vì sma cho mình nâng đỏ đỏ muối nhưng chạy ăn xong khang rồi mấy ca cho mình đỏ muối cho những ăn hàng chuyến này rồi mấy cá cứ đỏ ếch nên lửa đỏ muối cho này ăn sát đám cứ đỏ đỏ muối chạy cho mình đỏ muối nhưng phương của mình thì chạy máu đỏ ếch chạy cho mình đỏ muối vì sma ếch này ao hàng đam bính cứ đọ đọc muối chạy cho mùi mùi nướng mà nướng đọc mùi thì cho nên những đọc sai thì mấy ca nướng ban pi đặc biệt cứ đặc biệt thì muối cứ tạm thì một nướng hai thì pi cứ tạm bạn đi dưng kẻ nia tạm thì pi ní nó pe để kêu kẻ nia làm hạt lực cõi vì pro vì chậm nành những hồng ca sạch sẽ cứ dưng ai chậm lớn pi chu ní chào bạn nghe sư đồ chuyện hỏi bổn trời chậm nam bạn cho bác chẳng sao mấy ca bao dương và chạy lang vĩnh cứ sao mấy ca đỏ ấy bộ chỉ muốn những cầm mũi ô gré đỏ mà phải pram mà sau này miền rưỡi pí cứ ấy mà những mũi rư có ấy mà chỉ muốn những đỏ mũi và chấm pua làm hạt bị buồn vĩnh cứ bấy cả ta ấy ấy đỏ pí ô gré đỏ những mà phải pram pí mà những sầu cứ dương trong bầm bát đó phải bấm bấm để nữ ăn hàng về những cháu đòi bột ăn chẳng pin này sao mấy cá thì mùi nắng bột mà phải bấm chính ăn hàng về những sẽ bàn đặt bấy cái tài ấy đó pi ok đấy đó phải bấm bột phải bấm chính ăn hàng đảm bảo biết cứ sáu bột thì mùi phải bấm tại sáu bột phải bấm mà phải bấm chắc mang gì được xe tải mà phải bấm bấm thì những chắc tham kiện nia về máu ăn hàng về bảo vía cứ bay x đỏ chỉ mùi nắng pí ok nắng cứ nơi tận đáy đại xa tại đỏ phèn pơ bộ mình phèn pơ mà số chân ông hàng làm lý dương nơi xa sorry cứ ông hàng chuyên ông hàng chuyên mình nơi xa tại bay cả tại x đỏ pí ok này ông hàng làm bảo vía cứ mà phèn pơ nơi tận đáy pro viện miền kia này y tế còn toa mà tiếp dừng chạy ăn chẳng pi này sao mấy ca nắng chỉ mùi nắng mê con nì mê con bay nắng và cứ chạy ăn sang song hàng này sao mấy ca chỉ mùi bấy cứ dừng xe ban thật bấy và tại ấy độ pi ô kế chạy những bay ở đây sầm ráp ăn hàng chè như này ăn hàng sang bánh cứ một phần bớt chạy chỉ mùi nắng nắng bay dừng chạy mỏ bay chạy chỉ mùi bấy nó sao mũi chân ăn hàng chè bỏ biến nó sao tại ấy độ pi ô kế này ông thằng Saddam bên cứ ở phây bầm bớ chạy chỉ mũi bấy với smile chỉ mũi nắng bầm buồn dưới một bẹ rưỡi rê ông song khang này sẽ mấy ca nắng máu chân ông thằng phê nhưng sẽ bàn thác rưỡi rê này ít độ pi ô rê nâng ông thằng Saddam nó bỏ viết cứ vì smile chỉ mũi rưỡi rê này bầm buồn nó bê đai rưỡi rê này ít độ pi ô rê smile nâng rưỡi rê này buồn nó hiện sẽ bàn thác cứ dừng dạ hàng khóng đi cứ ếch đỏ pí smile cho mùi những bột đỏ rư cà rê này bằng buồn tại cru sẽ cắt một tích cứ rư cà rê này bằng buồn nâng viết smile cho mùi nâng nâng bầy chẳng cả lần này đài ếch đỏ pí smile cho mùi những bột rư đỏ bấy chẳng dừng chạy bị chạy pí cả lần này thì mùi cứ ếch đỏ pí smile cho mùi những bột bấy diễn tiền như được ít máu những gì mà ít mà bột bấy nữa ăn thì pí tục nữa tận đáy chừng lực pí nữa ăn hàng chue những mà ăn làm máu cứ bàn bột pí rồi diễn kiện niềm máu bấy bột bấy bột pí mà bột pram cái này thì pí cứ ít đỏ pí mà chỉ mùi những đỏ bấy ôn mười bàn cho bạn này nhà đỏ nè cái lái nè mày thà bột rư đỏ bảy chẳng vì miền pi cả này thì mỗi cứ bột bảy nâng cả này thì pi cứ đỏ bảy dương đỏ sai rồi mấy ca
x đọ pi mà đọ bấy đòi lực đọ pi được ông tì pi rồi có ông hàng sẽ làm nắng nhưng dạy bàn là x mà cho mùi đọ bấy bột cho mùi pi mà cho mùi nắng đọ mùi để cho nên dương tiên bàn sẽ mấy ca bỏ dương cứ sẽ mấy ca bấy cái tài x đọ pi ô cái rế đọ phải bờ nắng vì miền rực pi đại rực tì mùi cứ x mà pram nâng rực tì pi cứ x mà cho mùi nắng đọ mùi. Và lần này dừng trên chỗ đó làm hạt tỷ pram từ sau mấy ca là miền tầm rung x đó cho mùi những mùi lửa bay ô gà rế đó cho mùi những buôn lửa pram buôn mà sâu vì bạn thích ra tại chia bộ phía ok những đọc slide cho mấy ca ní đòi thì mùi cứ x đó cho mùi những mùi lửa bay ô gà rế tục nửa ăn thang chơi nhật đá nhưng lửa đọ buồn lơ bằng buồn mà ông hàng số 8 máu cứ là sẽ bàn thả buồn lơ bằng buồn rồi dương bằng bẹ rư cà rê ông song khang này xong mấy ca năng máu chân ông hàng chuyên nhưng sẽ bàn thả rư cà rê này x đọ mùi lực bấy ô cà rê chân này ông hàng số 8 cứ yên sẽ bàn thả rư cà rê này buồn lơ bằng buồn ông hàng chuyên cứ miền tầm rung bài bản này, sau mấy ca lại miền tầm rung bài bản nắng cứ rư cà rê này x đọ mùi lực bay ô cà rê mà cho mùi rư cà rê này dừng ai cho xe thả x đọ mùi lực bay nắng mà cho mùi bốc rư cà đọ rư cà rê này buôn lơ bằng buôn anh ấy cứ dừng tiên bàn tam lẹc nặng này tầm bài đại khát ồn bàn dừng xe bàn là chủ này trong video tìm mùi cửu bàn dây dàng cho bác thả năng địa bàn màu nè ai mùi tiết sẽ nhà bột đỏ này cứ chỉ rụp muốn hơi chậm này ai nị rửa cái này buồn chạy cho mùi rửa cái này bấm buồn ní anh ấy cứ bàn tam này cân nặng rụp muốn cứ rửa cái này phải chạy chân vì mà nâng phải chạy nị rửa cái này chân mà những xe bắt đặt bị bán mày thả rửa cái này buồn lơ bấm buồn ní nhưng ai xe bàn thả rửa cái này buồn đại nơi bị giật nâng ấy chạy cho mùi nâng rửa cái này bấm buồn đại chia bị bán nâng ấy tớ mà tiết dương cái xe bàn bài bản này cứ ông thằng chuyến cứ ếch đọ mùi lửa bấy tục nơi tật đá này ông thằng số đám sẽ nhà bộ lửa đó dương tục viên nơi tật đá dương chặp đàn kẹt nìa rư cà rê này buôn xe mà đừng bí hai rư cà rê này bàm buôn ní viên xe mà cho mùi nâng bấy xe mấy ca đại kỳ xe miên tầm rung ếch đọ mùi lửa bấy xe mà cho mùi bộ lửa đọ bì lửa bấy nâng vì trái chân chỉ bí cả đàn này cái này thì mùi cứ x đọ mùi lực bấy mà cho mùi đọ pi lực bấy nâng cái này thì pi x đọ mùi lực bấy vì mà cho mùi nước bấu pi lực bấy nhưng đó sai từ mấy ca x đọ mùi lực bấy mà cho mùi đọ pi lực bấy muốn đo dừng lực đọ mùi lực bấy từ ăn thì pi nuôi dừng xe bàn ăn thằng xoay nhà bảo vía cứ nơi sau x chẳng lại ăn thì hàng đam ở phía cứ đo pi lực bấy nơi tận đáy dừng lực đo mùi lực bấy mà ăn thì pi cho nên sẽ bàn thả bố mùi lớn bảy bố xung quanh bàn chữ ba này cả lại nhà ca lực nè lực mùi lực bấy mà ăn thì pi này cứ sẽ nơi một viên này nơi ăn thì mũi ca pi viên nơi ăn thì mũi miễn nhà bố ăn sorry miễn nhà đó là pi đặc biệt mà ăn thì pi bị miễn nhà bố năng cứ tùy nghĩa hậu đáp ơn chám tâm tiết dương chạp đáng kẹt ở nia về màu cứ dương kẹt ở nia tầm lấy lê tại nơi ông hàng đâm này mấy ca cứ dương dơ đọ pi lực bấy bột cho mùi nâng mùi lực bấy đại xa tay bọc hiện bởi dương miền phía bày tùy nghĩa hói cứ bấy cho những tục bấy nửa đá rồi dương dơ đọ pi tự bột cho mùi nâng mùi vì mà cho mùi nâng đọ mùi chẳng những sẽ bàn thá đọ mùi lơ bấy chấm này ai sẽ mấy ca x đọ mùi lực bấy bột cho mùi nâng pi lực bấy dương đọc sai vía đòi tục bột pi lực bấy nữa tại đá rồi dương lực đọ mùi lực bấy mà ăn thì pi dương sẽ bàn thạp bột mùi lực bấy dương kẹt này anh máu cứ ăn hàng phê nhỏ bỏ vía cứ x tục nữa tại đá cho mày ăn sẽ đam mình ăn sẽ đám đi cứ chỉ phần ăn thì bột bột hiện
chẳng dừng tục đời xa và phía bà dưỡng miền phía bài bày được nhớ dừng tục bày này tất đáy rồi phía giờ dừng kẻ đàn đề về máu cứ giờ bộ phí từ bộ cho mùi nhưng mối bị bán bộ bậy dừng chạy bấy chạy những bấy mà mùi được chứ nét xa mấy ca và dưỡng cứ xa mấy ca ếch đọ mùi lượng bày ô gà rế đọ cho mùi nâng buôn lượng bằng buôn mà sau nâng miền rư chùm nôn phí chia chùm nôn bật cứ ếch mà đọ mùi lượng bấy rư có x mà chỉ mùi nhận mùi và chúng tôi làm hạt tìm mùi cứ xa mấy ca mình tập trung y kare bộ chỉ mùi nhận pi ô kare đó mà phải buôn xa mà sâu ok anh ấy vì khó pi xa mấy ca môn môn này dưới khơi nhận anh nhạc này xa mấy ca cứ ếch chứ bằng tay anh nhạc này xa mấy ca dưới ai tăng vì ấy có bàn này hỏi tay chia xa krom bà răng rư gò ảnh lê rư gò sò krom ếp xê ngà bàn đài phần tay thì chả đáng kia này dùng tàng via y kare x rư gò dệt chừng mở lớn không nông xong mấy ca ní anh nhạc rồi bỏ dưỡng cứ y kare chân dưỡng phía dìm rơ tùm lại y kare chân lại ná đại thư ơi y kare bột chùm mùi nâng pi đọ chùm mùi nâng phê bốn mà sâu chân dưỡng đọc sài xong mấy ca nâng đọc cho anh nhạc y kare chân dưỡng nó sẽ bàn và cứ y bột cho mùi nâng pi ô gà rế đại nữ ong thằng chơi nhấn cứ tục nữ tập đáy rùa chừng lược đọ mà phải buôn mà ong thì pi dừng dây bàn thả bột mà phải buôn dưới một bẹ rư gà rế nâng ong xong kháng chân dừng dây bàn thả ong thằng chơi nhấn bảo viết cứ rư gà rế này y gà bột pi ô gà rế này ong thằng xa đam bảo viết cứ rư gà rế này mà phải buôn chân dừng tiên bàn thả y gà bột pi vì sao cho mùi những bốc được đó rồi cái rây này mà phải buồn lần này dương kẹt là nia rồi cái rây này phải buồn đi hả ta vì sao nâng phần màn dương bóng bay rồi cái rây này mà phải buồn đi dương bóng bay phải buồn nâng tư chìa hoặc con người ta và thòm mó dương xe bàn thả và vì sao nâng phí phải con bay con cho mùi nâng bay cứ mà phải buôn những việc mà nâng pi dạy con bấy con mũi bầy chân những đặt bia tới chia phát con bầy cả ta màu bạm đi máu rồi những đặt bia tới chia phát con này ra đi cao máu cứ những đặt bàn thà rư cà rê này pi cà rê con cho mùi nâng này pi con cho mũi bầy đại xa tại rư cà rê này pi cà rê mà pi hay rư cà rê này pi con bay nước mà bằng mùi chẳng những dây bàn ta bị mà cho mình pi rư bằng mùi được chứ này rư cà rê này mà phải buôn nắng bị mà cho mùi nước pi rư cà rê này bằng mùi chẳng những dây bàn là mấy cao bao nhiêu cứ y cà rê bột cho mùi nước pi mà cho mùi nước bột rư đỏ rư cà rê này phải buôn nắng bị mà cho mùi nắng bột rư đỏ pi rư bằng mùi dưỡng ai đọc sai việc đòi bằng ruộng về một clay mình tích cứ dừng lực pi mà ăn thằng đầm bảo vệ chứng ăn thằng chơi như bảo vệ đại pi môn miền y gạch bột pi nướng vì nơi sao tái y gạch tề cho nên ăn thằng đầm vĩnh cứ bàn đỏ pi bột rư đỏ pi rư cà rê này làm mùi nơi chia vị thi mùi tiết sầm rập ca kẻ đi ở bàn ra ha ổn nghe nhé vì khâu pi làm hạt môn môn đây cứ dừng lực sập rộp vì tại mà đón là vậy nướng đại y kệ mà cho mùi nâng đỏ pí bột được đỏ pí được cái này trong mùi nâng vì miền pí cái này thì mùi cứ y kệ mà nâng đỏ pí bột cho mùi pí được làm mùi cái này thì pí cứ y kệ mà nâng đỏ pí đỏ cho mùi nâng pí được cái này làm mùi và lần cho đó làm hạt tì làm mùi cứ mấy ca bây giờ miền này nhận y kệ đất đai cứ mấy ca là miền tập trung y kệ đó cho mùi bay ở ghế bộ phải buôn mà sầu nhưng lương mà phải buôn từ ăn thì pí nuôi dưỡng xe bàn ăn tìm muối cái nơi sao ý cái đó bay ở ghế là đá hay việc mà cho mùi đó phải buôn ít để xa tay dưỡng lương mà phải buôn là nơi ăn hàng sạch đàm nâng mật ăn sorry bộ phải buôn ở hàng chơi những mật ăn hàng sạch đàm chẳng bị bán đó mà phải buôn dưỡng bẹ rư ghế là ăn xong hàng này sẽ mấy cả máu chương trình sẽ bàn lại ní rồi
dương tiên bàn thay y gạch đọc bấy xa mà chung mùi nhuận bột đó rửa cả rễ này đó mà phải buồn và lại ní cứ cụ sân khâm thả bộn mưu dô lấy tụi vô dương bàn kẹt nìa làm hát buồn pram hói cụ bình chạc lại nâng anh ní cụ chạp ràng kẹt nìa nìa kẹt nìa rửa cả rễ này đó mà phải buồn cứ cứ ai say ban lại mình cứ rửa cái này đó phải muốn mình mà nâng rửa cái này đó mũi còn chỉ mũi nâng rửa cái này này pi sai còn bay còn chỉ mũi nâng bay ba pi sai còn bay còn mũi bay ní cứ ban mà pi giờ mà phải muốn từ bằng bay chia phần còn cả ta và thầm những say ban lại nâng cho những đặc biệt từ chia phần còn này pi ra đi cả mà cứ bàn rư cà rê này đó muối con cho mình rư cà rê này pi cà rê con cho mình pi con cho mình bảy nhưng đại viêm còn tiếp nhưng giờ rư cà rê này đó muối nứng cứ mà ý anh ấy cứ mê đến chuyên môn complex mà bộ nó cho bà tế bộ từ mưa mê đến chuyên môn complex hai nhưng đại nhà này tua rư cà rê này pi cà rê con cho mình pi con mình bảy nứng tới chia pi và con mà cứ bàn rư cà rê này pi cà rê con chim muỗi rư cà rê này pi con chim muỗi bay nhưng ai sầm ru việc bán cứ rư ý tụng nơi tận đáy là rư cà rê này pi cà rê này sma pi nâng rư cà rê này pi con bay sma rư cà rê này bằng muỗi chứ nhưng luôn về khay máu cứ sma pi pi ý rư bằng muỗi bạc sơn nhà ý con chim muỗi pi con chim muỗi nâng rư cà rê này bằng muỗi nick ai đã xem về lại khay cứ pi ý rư bằng muỗi chấn sau mấy ca bao dương ní cứ y cà rê đỏ bấy mà cho mùi nước bột được đỏ rực cà rê đỏ mà phải buồn nắng vì mà cho mùi nắng bột được cả đỏ pi y rực cả mùi và y cà rê nước ăn thằng phê này sau mấy ca dùng tục nước tập đá dùng lược đỏ bấy mà ăn tí pí sẽ bàn thằng bột bấy rồi bột cho mùi tầm lại này ăn tí nên ăn hàng sáu năm cứ bột được cỡ đó được nhiệt tế pi y được bằng muối đại carse y gạch mà cho muối nâng bấy bột được cỡ đó pi y được bằng muối nâng vì miền này thả y gạch mà cho muối nâng bấy bột pi y được bằng muối rư cò y gạch mà cho muối nâng bấy đó pi y được bằng muối nít cứ kê bằng pruin xe về clay nắng nắng miền này thả vì miền chỉ pi cả này ní là cả này thì muối cứ ní nâng cả này thì pi cứ ở miền này chẳng miền này thả sầm mấy ca được kê thì pi miền rư chia chừng một bật đôi chia làm hạt thì prám cứ miền rư chia chừng một bật hai làm hạt thì làm bôi dương ní miền rư chia chừng một cặp lệch chẳng miền thả cướp sầm mấy ca được kê thì pi thì ngó cứ miền rư chia chấm nút bất vì ai miền rư chia chấm nút bất rư có chia chấm nút nhị mất rư có chia chấm nút complex và lần này dương cho đo làm hạt thì bằng pel sau mấy ca và dương cứ pi lược bấy cắt ta ở pram z đo chấm mũi nâng mũi over a bộ chấm mũi nâng phải buồn sma nâng đọc bằng bảy và sau mấy ca và dương miền nhạt cứ z dương đo sai sau mấy ca này đào tục pi lược bấy cả ta ai pram z đỏ mùi ô gà rê nơi ăn kháng chuyên tập đáy trên này ăn sẽ đám đọc rằm bay tục nơi tập đáy rồi dừng lược bộ hợp hay bốn mà ăn thì pi bàn đó mà phải buồn rồi ăn hàng sẽ đám cứ pi lược bấy cả ta ai z pram z đỏ cho mùi mùi ô gà rê dừng tục nơi tập đáy tế mới tới vì đôi được như thế chấm này ai ăn hàng sáu mà viết cứ đọc rằm bấy đó phải bốn đi viết mà cho mùi nắng đó rằm mùi dương mầm bạch sầm bảy ca dương trong mầm bạch này bảy cháu đòi dương côn ăn dòng hàng cho mùi bấy chân dương kiện anh điềm máu bảy chạy cho mùi bấy mà mùi chân dương sẽ bạn là pi rằm z đó mùi ok đấy mà đó rằm mùi côn cho mùi bấy mà đó đó rằm bảy và dương trong mầm bạch pi ní lấy pi ní nơi một con sao pram z đỏ mùi nắng ô gà rê nắng cứ dừng trở chạy ăn thằng pi này sau mấy cá cho mùi nắng pi chân dừng chạy đi mở pi chạy pi mà mùi chân sẽ bàn là pram z đỏ mùi ô gà rê nâng ăn thằng sẽ đam biết cứ đỏ đọc đồng bấy chạy pi mà nắng đỏ bằng buồn
dương chạm kẹt đi mình to tiếp đòi bằng bẹ rư cà rê này ông song thang này xong mấy ca nâng máu cứ dương xe bàn thá rư cà rê này pram z đọc mùi ô gà rê mà ở trên mùi nâng rư cà rê này đọc rằm buồn chân dương tiên bàn thá pram z đọc mùi vì xa mà nâng trên mùi nâng bố rư cà đọ rư cà rê này đọc rằm buồn chân dương cứ xe bàn thá pram z đọc mùi đè nơi ông thang chuyên tụng nơi tật đá mấy ông sẽ nắm thì nhà bầu được đọa tổng lượng tập đáy những đăng tha rư cà rê này đọa bàm buôn ní viết smile cho mùi những bầy y mình chạy một đồng tiết bầy y ní cứ viết smile cho mùi những rư cà rê này đọa bàm buôn bà ôn cho bà hà lại nâng tiếp ôn ai tâm mơ mê rin nơi ca bằng chanh chùm đun áo bật chùm miến mật hàng cà rư ra đi cà chẳng dương lược dương tục bàm dệt ní nơi đọa đáy rụi lược bột mùi từ ăn thịt bí để xe bàn tha sorry cứ lược đọt muối mà ăn thịt bí dân sẽ bàn thả bột muối rồi ăn thịt bí đại bột đại miền tầm lấy bột được đọt bấy tục nữa tận đại chân dương chai ăn song khang này dòng mấy ca chứ mùi những pram máu dân sẽ bàn thả z mà chứ mùi những muối bột được đọt bấy ý chai chứ mùi những pram dương trong là sẽ biết chia tầm rung này chứ mùi complex chân dương bạch kia chì bì bọc hiện cứ dương sẽ bàn thả z mà chứ mùi những muối chai chứ mùi pram sẽ nhà bộ được đọ tận nơi tận đáy rồi giờ bấy chạy cho mình pram con mùi y ok chúng tôi sẽ mấy ca này kia sẽ thả z mà cho mùi những mùi lửa pram bộ được đọ bấy những lửa pram y ní vì miền pi cả này thì mùi cái z mà cho mùi mùi lửa pram bộ cho mùi những bấy lửa pram y nhưng cả này thì pi z mà cho mùi những mùi lửa pram đọ cho mùi những bấy lửa pram y dương ai bổn pruin ca cái này bảo dương ai claim tích trong chấm nói này cứ pi lược bấy cả ta ai pram z độ mùi ok rồi mà bổn mùi dương ai chấm gì và cứ mình đi tha này thằng mày ca bảo dương nắng cứ dương chạy pi lược bấy mà ăn thì pi tại mà đó cứ dương giờ ăn thì pi mà chạy chấm mùi nắng pi lược bấy tại mà đó chứ đừng say ban là pram z độ chấm mùi nắng mùi ok rồi mà chấm mùi nắng độ bổn mùi bà cứ đọc là mũi nắng chai cho mũi nâng pi lượt bay thì lại ní bộ nâng pi lượt bay này hay nâng pi lượt bay ní được khí nhé chẳng dương bắt đầu bị dương chai màu này cứ pram z đọc cho mũi nâng mũi ổ rế cứ tục nơi tất đá nâng ông kháng cho bến cho này ông đam bính cứ dương chai bọc hiện nâng màu cứ dọc bay thì con nâng đọc mũi chẳng dây bàn là đọc pram mũi con nâng mũi bay chai nâng pi dương ông hàng sáu tục nửa tật đáy cứ pram z độ cho mình muối ô gré tục nửa tật đáy chấm này hai ông hàng chụp hình với dương kẹt ảnh tới vì smile cho mình những đó pram buồn và cái này cứ miền tập bằng đăng tế hao dương kẹt ảnh nhiệt to đôi nên không bị thi tìm mùi vì thi ní thừa dương nhây xú lúc tật ông tha vì chui ở dương nâng kẹt ảnh nhiệt bàn ra ha hai nước nông việt âu cõi kêu nâng bằng hai năm pi đặc biệt đặc sai so mấy ca được kể từ pi mùa nhạt nắng tam này dễ ca đã chia phần công data, rồi có ca đặt sai cho mấy ca được kể từ pi tam rập bíp này ca đã chia phần công data, ok chụp nia video cao chứ.